Kemana? Babe Uloh. Bukan ya? Babe Uloh. Pangling gue liat gue ya. Gue Uloh. Gaya banget be, pakai kacamata hitam emang kelihatan. Waduh. Wangi lagi, kayak kuburan baru. Lu men. Gue udah keren begini, udah ganteng, udah kayak Chuck Norris, dibanding-bandingin sama kuburan lo. Be, malam-malam mau kemana? Biasa, mau tahu aja lu, anak muda. Anak muda tahun 60-an. Lu, Min, gue ingetin sama lu ya. Lu jangan sampai ngomong tuh sama Ali. Kalau lu ketemu sama gue, apalagi lu ngomong tuh sama si Ali, Min. Jangan sampai, bener nih, jangan sampai lu, awas lu. Iya, Be. Emang kenapa sih, Be? Udah deh, ini urusan anak muda. Gue cabut dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Makanya jangan pakai kacamata. Bukan di pohon kemarin gak di sini, kok bisa di sini ya? Ya, alasan. Ya udah gue cabut dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Min, dia panik liat gue. Si Babe kayaknya puber kedua. Neng Cupi, kubis Bang Opi yang kayak jamblang kebon nggak dimaskerin kan? Enggak kok, Kang Opi. Nanti kalau kena masker, ikut kecabut lagi kumisnya. Tahu aja. Ini kira-kira berapa lama ini masker keringnya? Enggak lama kok, cuman setengah jam. Oh. Udah, Kang Opi jangan ngomong terus. Nanti maskernya nggak sempurna. Oh iya. Biar surprise ketemu sama Neng Cupi. Ini gue pengen bikin kejutan buat dia. Lewat sini aja, lebih seru. Assalamualaikum. Assalamualaikum Neng Cupi. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waduh, suara Babe saya. Jangan dibilangin saya ada di sini ya. Emangnya kenapa? Babe suka minjem duit, ntar yang nolong saya. Ya. Oh, iya atuh. Assalamualaikum Neng Cupi. Iya. Ngapain lagi tuh kemari kokok beluk? Ini Aaul. Auloh. Babe ngapa jadi sering kemari sih? Ada apa tuh Auloh? Anu Neng Cupi, Aa kepengen itemin kumis, itemin rambut, dikrimbat, biar kita jadi pantaran gitu. Duh, so aksi. Ngitemin rambut sama kumis biar sepantaran sama Cupi. Tekokak. Emangnya bisa gitu? Auloh sama Cupi teh jadi sepantaran? Ya pasti bisa kalau kumisnya udah hitam, rambutnya udah hitam. Gimana? Gimana bisa? Bisa. Ayo silakan atuh masuk. Iya. Alhamdulillah. Elah, Pi, lu mau bersaing sama gue, kalah tua lo. Hah, dia mau masuk. Udah ditemuin kumis aja, udah kelihatan muda. Apalagi kalau rambutnya ditemuin lagi. Elah. Ngomong-ngomong, itu yang di belakang orang bukan sih? Iya, A. Oh, diem aja udah kayak patung, kagak ada omongannya. Itu lagi maskeran, jadi nggak boleh ngomong. Nanti kalau ngomong, maskernya pecah. Oh gitu. Neng Cupi, ngomong-ngomong, udah punya gebetan belum sih? Gretan. Ya, gretan gebetan. Ya, pacar, cinta. Oh, pacar. Iya. Belum, A. Pas banget. Masa sih orang secantik Neng Cupi belum punya pacar? Sebenarnya sih Cupi lagi cari calon suami, A. Cuman belum ada yang cocok. Kalau misalnya Ada yang ngelamar Neng Cupi, diterima? Siapa, A? Aa Ulo. Nggak bisa. Aduh, Bi. Apa nih? Baju saya sekarang saya. Bi, Buka sepatu. Lu muka lu hitam, Bi. Bi, aduh, Bi. Ya Allah, Bi, Bi. Oh, buka, buka. Buka.